Абай Құнанбаев, көзімнің қарасы. Көзімнің қарасы әнін біз 8 бөлімге бөлдік. Соның бірінші бөлімнен бастайық. Талдаймыз 3 төмен қағыс, бас бармақ 5-ші дыбыс, үстіңгі шек, астыңғы шек 3-ші дыбыс 1-ші саусақпен төмен қағыстар. Ары қарай тура осылай, бас бармақ 7, асты 5. Ары қарай 3-ші саусақпен үстіңгі шек 8-ші дыбысты басамыз. Астыңғы шек 2-ші саусақпен 7-ші дыбысты басамыз. Тағы да көрсетем. Тағы да бір рет көрсетем.